Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba ustad Rahmatullah wabarakatuhu, hás gorí añí onorar uggwá bái, eçé edún bidiyain tíyanor ekkán moksud, iín óilde beggín notun manúic, Bormáttun aijja ancto no din óiye dé, hodún bidiyain tíyaiyé dé, ziyán niki Kutufalong kempor estecon, bollokor modé asé, aziya maiyafuainnún, zedún niki buraburi maiyafuain tíyaiyé, eçé kessú beggún notun manúic dehór onorá, itará asé aijja ruza añçáro ói giyé dé, kessú iftari nófa de yíanolla bóliyoré itará aijjó gór-duare nófa, ar itará becá-becí kessú iftarilla bóliyoré becá-becí onorá duniyar baf-báiyaindóttu kessú modot saádde, hás gorí onorá ze zeddúr faró eddúr onorá itarálla 1 kezi 1 kezi, ar kessú íngilla telo botol, fiñás ar rocón, itará aijjó racón bottor yó nófa, onorá zodi zeddúr faró eddúr tarálla kessú musáda goríba bóli acá gorír. Ar ítarar maa bóinaindór, añára ítarar zubanottú fúni sai, ítara ki hoódde, ar ítara ki notun, ar náki furan, ítarar zubanottún añára yían, ítara zasé ki hoódde, añára bidiyór sáte furanti foijjonto kúli sai. Age ezzon ezzon gorí añí ítarattú usár loi, ítara notun né náki furan yían usár loi. Onor nam ki nam? Añár Tosmida de. Ji, onottú ki cómoccá óiye dé añáráre ekká hoón sai? Te añára de notun de aijjó háiddo no fari, aiccí de 2-3 mac de kessú no fai ta fai. Ji. Te añára iyan hái dile. Assalamu alaikum. Añára notun manúic aiccí de, añára beci duk tokolif faiyóre aiccí de, mane añára ruza añçáro ói giyé de, añára ya iftari loto no fai, faní hái hái añára iftari gorí diya. Toi mane baf-bái ókkol mane bidecót asé de ítara mane añáráre kessú modot gorí faille behétor óibo. Assalamu alaikum. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára notun manúic, añára Arkanottu bái gorí aiccí de notun manúic, añára aijjó iftari yó no fai, gór ó no fai de. Toi onorá hañsé añára kessú modot saájjo zai yían. Assalamu alaikum, añára uggwá noya manúic aiccí. Te añárar gór nái, duan nái, maincór háñci guzara duri. Te añára notun manúic háite no fai, boite no fai, te añárálla Allar wasté kessú añárálla modot di faille. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar musolman báiyaindóre hoó de, añára beci duk hocto faidde báiyain, añáráre kessú ekkán modot sodot gorí faille behétor óibo. Assalamu alaikum, añára Rohingya báiyain, añára notun manúic, añára kessú nái de yían na, añára. Assalamu alaikum, añára dukót fori giyói de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára notun manúic, añárattú háite noite duk faidde, tolla onoráre zana foribó. Assalamu alaikum, añárattú háite noite beci hocto fori giyói, dukót fori giyói, añára Issoror sóke no dekí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára beci noya manúic, añára beci duk fori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára háite noite beci duk fori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hodún notun manúic aiccí de, aijja bout din ói giyói, honikkattú kessú no fai. Iftari loi beci dukót hoctot así. Añára kessú báiyaindóttu kessú modot sai bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára beci dukót. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí acá gorí de añárar baf báiyain ókkol bidecór mazé zará asé, tará añárar zukki nozor diyóre saibólla bóli añára Bormáttun bái gorí aiccí de aijja ancto no din ór. Añára háibolla soiló no fair, táibolla gór no fair, añáráre aijjó honó sorharottún aijjó ki no goré. Aijjó honó sorharottún añáráre honó saájjo modot no goré, ar uggúa uggúa gura gura mikká gaththí diya iín loiyóre añára zaá asé taá iín loi solir. Tarfore añára zok de ruzar mazé cúndor. Tuáñra Bormáttu aiccó de hodin óiye? Añára 10-12 din ódde aiccí de. 10-12 din óiye. Tuáñrare Moge zulum goijjé né náki zulum, eçe Moge hongila zulum gorér? Eçe bicí zulum ókkol gorér, añára mani ki Mog bagi eri. Mog bagi loiyóre, giya loi miyóre. Assalamu alaikum, añára bicí duk warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hodún noya manúic, bicí duk halotot añára kessú modot sai. Assalamu alaikum. No zani, o ki zani. Assalamu alaikum, añára Bormáttu aijjí de, aijja de. Onorá kiyólla tíaiyé dé, edún manúic ki óiye dé onoráttun? Ji, onorá tóile notun aiccó dé beggúlun. Eçé honó misá hotá asé né? Onorá beggún tóile Bormáttu Mog bagir zulúmor zoriya eçé aiccó deri. Accá. Hás gorí báiyain, onorá ítarar zubanottú fúinno, hás gorí onorá ze zeddúr faro eddúr añára dase kessú ek thiañ fari, dui thiañ fari, beggúne áta tula goríyoré, añárar Ruáingga maa bóinaindóre iínoré íngila kessú istari ókkol onorá íngila tel fiyas ar íngila kessú semai ókkol ar ítararé kessú íngila háiddo gorá ókkol ar ítararé kessú Ramzanor metiriyal ókkol onorá diba buli añárar torfóttu acá gorá zar, kintu añárar Ruáingga bái bóinaindóre añára e message-gán onorá duniyar báiyaindóre foóñsaiyum buli acá gorír. Tóile añárar uggúa bái zibá niki Mosódor Imam sáb dó mazé icó, itará loiyóre añára dol óiyoré hotá hoiyúm, onorá ítarar zubanottú ki hoódde yían ekká fúni sai. Mazé bái, maiyafuain iín ki beggún notun aiccé dé niki? Beggún notun aiccé dé báiya. Ji, one mazé ri. Mazé. Toi itará mani eçé tóile age 2017 aiccé dé manúic noó? No, no. Tóile beggún notun manúic aiccé dé ri. Itarálla kessú zodi maincé modot goillé itaráre tuai faibó dé íngila contact number haré tuailé mani lombor loi lo faibó. Abdul Haq lo faibó. Ji, moulovi sáb ibá niki? Ibá to one to 2017 aiccó dé. Ji, ji, ji. Accá.